Haste ganagi Palaijakkma haitini strangshalo Khumulwngni nuwai holnogo TTAADC Haphangni luajung bai Haphang bai gosija Kokborok sal phil brisi bri kamrote kaisa panda Palaijakkha majaka TTAADC Haphangni CM Purno Chandra Jomatia EM Chitranjan Deborma EM Komal Koloi EM Rajesh Tripanokari ADC Haphangni kuchuk berani tangphangro Jate musungi pada chingika ADC Haphangni CM Purno Chandra Jomatia yagulo pada kok sana thagai majakpani adongrok Sakni hawa toktorisi Kokborok kokno Haphang bai mago sinai hinai chiri kholainani nangmani noteibo kok sawi khurjaka asu simia Kokborok kok sakni bisingono kamamani rojonani bagai te bahaike Kokborok no tebo kusugo tlangiman abno tebo kok saka asu simia haste Haphang bai Kokborok kokno gosui naharphano Kokborok bai suimung blai yasakjaya saka te ADC Haphang okhe Kokborok bai no sibule yasamano tebo kok sawi khnarikha Manang Komal Koloi hai majak haika tai sini TTAADC ni Chief Executive Officer barang Sikya Jomatia sir tai sini Principal Officer Education barang Amardeep Deborma tai khorognoi sinara taklai bisni bagai Joyanti Koloi 40 বছর yagulo phane chini je kogno je morjada mawani nangmani je gosi jagno cholero na nangmani tabok bo जों चलेरय मैया जों गोबां लाइथांजाक बिसिरो नखा एडिसि हाफांसे जोंखा के रमान स्क्रिप्ट नि ककबरक स्क्रिप्ट मोन थाङो रमान स्क्रिप्ट दं माने बांला ओं थाङो इंगे अमत जोनो थों दं माने चिनि जरायरो न थों दं माने चिनि जरायनि भबिष्यत न चिनि जरायरो नि थिनांनि लामा न कासoi दं माने चिकलाय जों दा एडिसि हाफां बाहायनो रमैना दे जों दाबाव रमान स्क्रिप्ट बाय दाबाव जों फेभार खायो नै जों जत रंनागोनो ककबरक परिबस नायखनै जेंखांके जों थांमानि यागोल तमां फिउ नायदा जोंनि अमानि कुनो स्टेबिलिटी सिक्रि स्क्रिप्ट न तै गे ब्लैक किरमा संसा जों तिनि Kokborok tabok sujura je develop ungni nangmani ungya phane onek kisum kha jotono salayo kintu chini bobishoto bahake pore thanio painai omo tabok bo chini disa kare ko state level o thande jong ADC Haphango phai si tabok Kokborok bai soilai je kono chobachu sanani eba sebogo thanani जों दाबा Kokborok bai यासावै दं बनि सिगां तो बहाय जों नगिया दिनै स्टेट अ नों रांनि चुबाचनि बागै जेखुनु डिपार्टमेन्ट अ नों थाङै रदि Kokborok सुजाखै नों एक्सेप्ट सिखादि नै जेसु अफिशियली सादि जोंनो अफिशियल लैंग्वेज नै छाय दंफानो गोबांमा जों हयरानि इंमानि नो जे जों बनि बागै थांचा तै बुक्राक खालायै बनि बिरुदे जों लराय खायनि नाङा दिनै जों अर रेलि खायले लेखा बालाय लेखा हल सभा खायले लेखा दिनै खातम लेखा आसु गाय आंखे सुख जाय हायसि जों सय बाहायके इमप्लिमेन्ट खायबाना दिनै गामिरो ताबफानो ट्रान्सलेट खायजागै स्लाइजागै वाजै कक थांबायो Sini kami ni meng aro sujanai ration card sujanai vote ID card sujanai Aadhaar card sujanai atau sesenjata to Kokborok no tabok ti sana ni musuk jadai kintu sen implement de khai makhaba sini revenue department o sen thangoi nai di sini sen ADC Haphang o tabok nai meni agi ni ADC Haphang ro bo kami no Kokborok bai selainai rename khaine hai hanoi nai mani 192 ta para nokha tei bag ki hinke khai malia je committee khawai borno bong selainai bagai khaja tongmani saya to tongone implement to khai malia ne oma haike tagya prisela ja apron ni jorani ge गोबांमा
expert committee rok sao bonatoi je samkhaine rok sao sung ADC Haphang ni hoite suppose kaisa kami bung selai ron nini hoko tuisa phangkha tuisa hoko phangkha agita domasra hi hola tomana sung ti ase soiro ha thangoi কিন্তু চিনি রেভিনিউ ডিপার্টমেন্ট বরক তো চটকে সেলাই রইবলে নং তিনি সইরকে সেলাই রইবলে বন বাঙ্গুই তো সং সামো মাখাইনে বলে যে জায়গা সুইজানি নাংমানি থুং মারিগে সুইনানি নাংনা গে বতো সং তাবো খাইমেয়ান তংখা বিভিন্ন কারণে খাইমেয়া তিনি স্টেট গভর্নমেন্ট হহম দদম খলাই পালাই দম ফাইনাই 44 থানাই 44 বছর বড় হাইখেনে পালাই ফেই Kokborok unnati khaina Kokborok unnati khainai amphrai khainai hai hone bisibrang palai lei phunung lai tong othoso je nangmani bo hangke khaijaya ge boni bangoi chung tama khainai nangba sungbu wanthumnani nangsinai phainai chalo chung chini Kokborok no boma hake talangnai amo chung sima sengsinai State government to sengai lakre je ranganang ro Kokborok academy klongman seng application do ani bangai chung chuba su khaine chini ADC Haphang ni hoite tini joto Kokborok pore nani musujak tong university or diploma chole ni kono school college o Kokborok ni kisi sa part phrungjau ge sung ya phangsim bu phrungnai na ni ya preselai na ni nangna Tini chung ADC Haphang phaimen ya golo anche chanai anche chung sanai phai thangka chung Kokborok department kha Kokborok kha independently into chine financial problem ni bago chung borokno je nangmani oro jaga officer nang appoint khaime yang tong oro expert committee je Kokborok no twi research khaine ro borokno to boi chung asok ronani nang 40 বছর Berici beri Palaijakkha. Sini kobo tripro jeng kok sanai kebang. Oh hani besar kok sama ni kok nasi jeng sini kok no official language mari nai cik kok lagi mang nai mani. Sini house jeng sini kok no sini official language kaji nai. Jeng unusutur bisiwo jeng man lai mani. Abono se guri jeng man lai mani tong thau lai aku lai sa palai lai. Awak hai. Ya ke komuni jagawo miju language bo sejak mani sal nayo misil khailayo kok Kokborok salayo angkok samani karon ke hai 44 বছর kebo sawo chung tongmani bagai Kokborok sal Kokborok official language khaiga kebo sawo chung samani bagai ungkha oboni bagai lorai andolon ungkha oboni bagai kebo thui kha ni ba dabi khaibai Kokborok no official language kaya bolo. Kokborok official language go sejak mani rajya bhasha go sejak mani 44 BC kha development ta mungkha obono se cinta lori lainani. Ini jeng salani ko ke development ta mungkha besar rate jeng warkha sikla sakha tabo ki boss stage tong abo charai de sikla de okra de ke umur bayi de thangka obose manmani ya bole chin bo besut tamong kha history reglai table tabog lat karai history reglai ke history kabang ma baksa sao sini bubagar rok no sil samung bubagar rok Kokborok no ras poribar rok Kokborok kri kha nori harmani bagai chin di prasa rok me kok hai ki neglect angkha hai angkha me chini di prasa rok bo आगे वो बुबाग्रा फाइदी रात पे लेखा पढ़ी फेंदी के खाने कम ले चाकरी खाई फेंदी के खाने कम ले वो Kokborok मा एक ताबो किंगे के Kokborok no tini ni simi start खाई दे यानी को के हाई से Kokborok डिपार्टमेंट आशु Kokborok ni फेले के निशु Kokborok डिपार्टमेंट खाई दिया चंग फाइ के चंग Kokborok डिपार्टमेंट आलादा कैसे बेदे खाई दिया था ताबो Jeng phaiga ADC o joto diprasarok ADC ni 22 Disember 3 ni salno
kaisa suti bosona khaidi chinti prasaro 80% tring palai chung khairikha suti bosona khairikha engke tabo kokborok problem no ka joton problem sa kokborok script nati kokborok script buchun gose likha chung tongsa chini roman script by chini kokborok chung sine even chini edition tabo kokborok script by chung application receive here chung application sanction here যে কোনো অ্যাপ্লিকেশন সঙ্গে রিসিভ বুকাই স্যাংশন বুকাই যে কোনো সামুঙ্গ অবাইতে जों তাকে সামুঙ্গ যিনি ককে তিনি নিচিমি নং কবর আসল দিন কবরক সালনি পালে ফেলকে তিনি নিচিমি जों কবরক সালনি লেখা লাইছিনে কবইনি কবরক সাল পালাইছিনে তামনিবা जों যিনি হুকুম কবরক নতি সামনে কবরক নিনি তামিন কবরক এই যে chini borongganang binoy de borma borongganang chini bije de borma song je sono shamani shuti bosana khaidi tringni ek salsa salani chung gose mahai nor orojo to sinai jai phangni sahitya shilpi buddhijibi oborokni pham o sinerokni pham norok kaise media ase kaise medium traditionally medium kan norok kaise media ase o sahitya boi sinai bijak sinai kobita sinai koglok sinai koktang sinai rone pham chikon nei ta songbi